Kangla yaibungda chanu maikhum hangani haibadi Kangla sumangda nupi oibisingna firol yaudana yaningdabagi kholaw lauragani haibani khaibi thong sarani haibadi Kanglepung asida akanba irang lakani matam aduda ima oibisingna khutta maira paiduna yeknaba singdagi Kangleja singbu kannaba hotnagani haibani nongpok thong hanglani nongchup thong thinglani haibadi nongchup lomdagi lakpa laining sing salaicha singna ninglaroi Kanglaipakki lainingthau sanamahi ipudau pakhang-bagi lainingbu ningba Kanglecha singna haunaragani haibani awang hau ngaurakani ningai chakri thanglani haibadi chingda khundariba chingmi ichil inau kharana phattaba wakhalbu afaba awangba wakhalni lanna khanduna yelhongaidagi khundaminarakliba yelhomi ichil inau singbu nungsidaba pijaningdaba laiminaningdaba phattaba wakhal khanduna toina angau aphaigum khatnaba haurakani haibani pu ahum chainaragani haibadi kanglup natraga furup ahum lan thoklagani haibani tongjai marilda samu litkini haibadi hayeng matam amada chakrik nakrik naramba miyan macha sing Kanglaipakta leiba kiduna chenkini haibani Kangla sumangda ngakha sangbai haidokani haibadi hayeng matam amada Kanglada lai saba akhang ahai saba maichau mainau sengdaba phattaba maiba maibi mioi kaya ikai firuk khumgani makhoibu laigi chairak phangani haibani nongthaktagi yotum nungdum tarakhini haibadi yuhar toina hagani nonglei nungsit tawgani chingning khairakani ising ichau thokani tahaidraba uhaidraba thodok mayam ama urakhini haibani tara chaksu tanglani chabi naba leiroi sanpot khulang taret pu amatang hinghaugani haibadi matam amada tara chak chaba phangnarakloi mising taret ki manungda amatang hinghaugani chak chanaba hinghaugdaba mi Kanglaipak asida yamlaroi haibani yotki poloi laigi samjet haibadi thang nongmai bom top nuclear weapon kayagi oiba malemgi oiba lan ama lakani maduna malemgi oina poloi oigani leiriba juk chak asi loishingani loinana haugadawriba juk chak asida laigi samjet hatuna masagi haurakpham khangdaba changjafam khangdaba masagi laibu ningdaba migi laibu ningba mabuk phattaba karamba masagi mama mapa machin manau majatibu mafurupu nungsidaba poknafam lamdambu nungsidaba inat lainingbu miraiba mioi singdi malem kaubi lairembi imana samjet hathaduna samda lairamba paklamba phattaba singbu lauthokkhibagum malem asidagi lauthokkhigani haibani